Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 13 Praktikum Komunikasi dan Konseling akan membawakan sebuah video terkait permasalahan batuk yang terjadi di masyarakat beserta terapinya yang akan diperankan oleh Widi Astuti sebagai Ibu Prapti, Halisa Irbasa Sabila sebagai apoteker, dan Brista Safa Nurmasila sebagai Adek Yuli. Mari kita saksikan secara bersama berikut ini. Selamat sore, Mbak. Assalamualaikum, selamat sore Bu. Perkenalkan Bu, saya Dinda, apoteker penanggung jawab di apotek ini. Waalaikumsalam. Ini Mbak, saya mau beli obat batuk. Obat batuknya apa dan untuk siapa ya Bu? Untuk anak saya ini loh Mbak, kira-kira obat batuk berdahak yang cocok untuk anak saya umur segini itu apa ya Mbak? Sebelumnya mohon maaf Ibu, saya sedang berbicara dengan Ibu siapa? Saya Prapti Mbak, dan ini anak saya Yuli. Saya tinggal di gang belakang ini loh Mbak, belakang apotek ini. Kalau boleh tahu, adik umurnya berapa ya Bu? Umur saya 6 tahun Mbak. Kira-kira batuk yang dirasakan Dek Yuli ini seperti apa ya Bu? Beberapa hari yang lalu itu anak saya demam sama pilek Mbak. Terus itu saya kasih dimakonin sirup. Nah, demam sama pileknya itu udah agak mendingan. Tapi kemarin malam kalau nggak salah itu dia itu batuk ngikil, terus ada dahaknya. Nah itu kok tiap dia tidur itu dia kayak nggak bisa napas gitu loh Mbak. Dan jadi kayak ngorok. Terus saya tuh kasihan liatnya. Kira-kira untuk batuknya sudah berapa lama Bu? Kalau untuk batuknya sih kira-kira udah jalan 2 hari ini ya Mbak. Terus anak saya tuh makannya ciki sama minum es Mbak. Dibilang itu susah ya, namanya anak kecil, tapi kan pas lagi pilek ya Mbak. Jadi tuh saya udah ngomel-ngomel Mbak kalau nggak boleh makan ciki sama es. Tapi ya gitu, tetap makan ciki sama es. Iya Bu, kadang anak kecil kalau dilarang justru tambah dilakukan karena penasaran. Dek Yuli mau obat sirup atau obat tablet ya? Obat sirup aja Mbak, manis. Kasih obat sirup aja Mbak, anak saya belum bisa minum tablet. Dek Yuli apakah masih demam dan flu ya Bu? Badannya sih masih hangat Mbak, tapi udah agak mendingan sih daripada beberapa hari yang lalu. Terus kalau untuk pileknya itu ya masih pilek dikit tapi udah nggak melek. Baik Bu, sebentar saya ambilkan obatnya terlebih dahulu. Ada obat bromheksin untuk anak ibu. Bromheksin ini untuk mengencerkan dahak yang mengganggu pernafasan anak ibu. Untuk harganya berapa aja Mbak? Sediaan sirup yang mengandung bromheksin kami memiliki beberapa pilihan Bu. Ibu bisa memilih, ini ada anaconidin, Podrexin flu dan batuk, Bisolvan kit, dan Mukaheksin sirup. Berarti yang disebutkan Mbak tadi itu semua itu kandungannya bromheksin semua. Ibu,
Untuk anakonidin mukolitik dan ekspektoran, ini kandungannya yaitu bromheksin dan GG. Untuk keduanya sama-sama berfungsi untuk mengencerkan dahak sehingga dahak bisa keluar dan tidak mengganggu pernafasan, Bu. Sedangkan untuk bodrexin flu dan batuk ini sama seperti anakonidin, tapi ada tambahan paracetamol untuk meredakan panas dan ada tambahan obat untuk hidung tersumbat. Sedangkan untuk bisolvan kit ini kandungannya bromheksin saja, Bu. Untuk mucohexin sirup ini kandungannya bromheksin juga, sama seperti bisolvan. Kalau saya belinya yang itu Mbak, beli salah satu aja, kira-kira kalau saya teruskan demakolinnya itu boleh nggak Mbak? Jadi untuk demam sama pileknya itu saya tetap teruskan pakai demakolin. Kalau Dek Yuli masih flu dan demam, tidak apa-apa diberikan. Jadi, tinggal mencari obat batuknya saja. Jika ingin diteruskan, Ibu bisa memilih antara anakonidin, bisolvan, dan mucohexin. Kalau gitu saya beli yang itu aja Mbak. Yang apa tadi ya Mbak ya? Yang kandungannya 2, yang bromheksin sama GG. Kalau nggak salah anakonidin. Iya tuh Mbak, anakonidin bukan? Bu, dua-duanya untuk mengencerkan dahak sehingga memudahkan untuk dahaknya keluar. Nah, kalau yang anakonidin itu Mbak, yang anakonidin harganya berapa? Harganya 16.000, Bu. Ya udah Mbak, saya ambil yang konidin aja. Soalnya kan itu sekalian buat batuknya anak saya aja. Jadi coba dulu. Baik, Bu, untuk dosis minumnya bisa diminum 3 kali sehari ya, Bu. Bisa diminum pagi, siang, dan malam sebelum tidur. Tiap minumnya 2 sendok takar, Bu. Apabila dalam 3 hari batuknya belum kunjung membaik, Dek Yuli bisa diperiksakan ke dokter, Bu, untuk mengetahui lebih lanjut terkait sakit yang dirasa. Iya Mbak, semoga cocok aja sih buat anak saya biar cepet sembuh Mbak, kasihan saya lihatnya. Amin. Kalau bisa diusahakan untuk anaknya istirahat yang cukup ya, Bu. Dikurangi makan ciki-cikinya dan lebih dibanyakan lagi makan makanan sayur dan buah-buahan untuk meningkatkan daya tahan tubuh dari Dek Yulinya. Baik Mbak, terima kasih loh ya Mbak atas informasinya. Saya tuh seneng kalau belanja di sini. Soalnya tuh dikasih informasi juga yang lengkap mengenai sakitnya, terus apa namanya obat yang cocok gitu loh Mbak. Kan kalau kayak gini saya jadi tahu kalau misalnya anak saya tuh batuk bedak terus dikasih bromheksin gitu. Nanti kalau saya nggak tahu kan saya bingung gitu loh Mbak. Kalau di sini tuh dikasih infonya. Jadi saya seneng kalau beli obat di sini. Sama-sama, Bu. Semoga Dek Yuli lekas sembuh ya. Ya sudah Mbak kalau gitu. Tadi uangnya pas ya Mbak, 16.000 enggak kembalian. Terima kasih buat informasinya ya Mbak. Terus apalagi ya Mbak? Udah kayaknya ya. Ya sudah kalau gitu kita pamit ya Yuli. Mbak makasih ya Mbak. Kita pamit dulu. Selamat sore. Assalamualaikum. Terima kasih, Mbak.